Mä siis tädisit ei tunne. No kun sä niin tädisit tunneet, räkki mulle. No sen vana tuttava tädi. No missä kuradi tuttava tädi? 50 vasak 3 kitsele. Blokkide vahele vä? Ei siin ei ole blokke veel. Vist. Oli küll. Aa jah, seal taga pool maja servades. Seal pool ja siin pool. Vasa 3 kitsale, 50. Ma ütlen ausalt, et ma ei näe siia taha. Ristil vasak 4 blokk. 70. Parem 4. 50. Parem 5. Viskab post. Ja vasak 5 blokk. 100. Parem 3 post. 150. Takistus vasakult. Takistus vasakult. Sellest künast möödaselt. Viiskümmend vasak 3. Kohe parem 5 blokkide vahele. 40. Parem 3 kitsas. Postid. Ja vasak 5. Kohe parem 5 kitsas. 20 vasak 1 üli pikk, viskab. 30 tukk otse ja parem 4 peale blokki. Parem 4 peale blokki. 20 vasak 2 blokk. Ristil vasak 5 blokk. 20 parem 4 kohe vasak 5 peale blokki pärklasse. Ümber palli paremalt. Juba läks vasakult. No jah. Eks sa siis vaata kuskilt koobi juurest parklast välja. Pane sealt värk. Ja vasak 4. Ja seal on finish. Kuule, päris efektselt tuli see. Kuule. Väga ilus. Siia peab seisema. Jah. Tervist! Ei ole hullu, sellepärast ma siia tulingi siia prosektorist saama. Ei, väga hästi. Me oleme siin esimest korda ja juba esimesel katsel tegelikult ületasime oma ootused. Et sai seal küll väikene, üks lisatuur sai sisse tehtud. Aga ei ole hullu, et see, et me siin oleme, on juba tegelikult pool võitu. Et ja no, väga hea, väga positiivne. Aitäh! Väga hästi! See Vaiko või? Tere! Aga jõle põhjast võtti sellene. Meil kõik siin või? Jep! Kuuleme! Otta korraks. Finish. Stop. Siia oleks. Ei. Paneme veel sinna poole võits. Kindel. Ei ole. No aga hallo. Mina siia. Kas sa selles oled kindel? Kuule. Jah. Nüüd juba olen. Ma eeldan, jah? Jah. No ikka ütles üks asja. Siit vasakule. Oote. Vaata, kas on suur sadama põik või? Ei näe üks asja. Ei ole kirjas. Tere! Ma kõik näe juba. No ei toimi jälle. Küll. No aga GPS on selle jaoks. Jah. Tule, seal oli mingi sigull puusse väänanda. Mis sigull? See oli kuradi niinekas. Niinekas või? Jah. Pemmi mees või? Jah. Oli puu sees või? Jah. Mida vittu? Jaa pull.
Jah? Praegu natukene... No me tulime siit mööda just sellest tänavast. Jah, siis on ikkagi õige. No sinnas. Jah. No super. Päris tegelikult need blokid olid, ma võin sulle öelda. Päris lähedal. Päris lähedal. Ikka igasugustes kurvidesse. See massin keerab väga hästi igasugustesse asjades. Siis. Aga väga kenasti saab sellega lasta ka. Siit paremale? See pall ei olnud küll mingisugune teab, mis kiire lahendus. Palliga oli küll pull jääres. Ümber palli paremalt. No läks vasakult. Ei, ma ei saanud sinna paremale. See auto oli hoopis teissuguse tujuga läks sinna kuradi oli, jah. Kurvinu. Aga üsna nagu ilma siukse agata läks servette ja jaa. Edasi. Väga ilusti selles mõttes töötas küll. Jah. Mingid autod tulevad vastu meile siin näiteks. Vaata, kas sa mõnda numbrit näed? Need ei ole mingid numbrit näinud. Seal ka vaata, kus ma eile küsisin, et kas siit sellest tõstest saaks küll käis üle tulla. Sai. Jaa, jaa. Aga Niina kauto oli katki ka või? Natukene vist ikka oli, jah. Tõra, ma vaatasin, et see miks see kull oli. Noh, tõra juba Niinekest parem 2022 aasta Saarem rallil. Jah. Mõnikord ei tahtnud käigud minna ja ma otseselt rahule ma ei jäänud selle linna katsa. Aga täpselt samamoodi. Palju lihtsam kui siis, kui me seda käisime kuradi tõuksidega vaatama. Palju lihtsam. Jumala loogilist asja räägid mulle lihtsalt. Ja näed, on rallis käsipidurit vaja. Kuidas sa selle vasak viie kurat keerad, kui läheb otsa? Jah. Kuidas linna lugeda oli? Alb või? Ei olnud kus juures. Täiesti okei. Okay. See kõnni tee osa oli... Jaa. Seal kõnni teel... Need, kes vastu tulevad, need lähevad alles sinna linna katsele. Siit lähme paremale. Aa, võimalik. Kõnni... Või jah, seal kõnni tee peal, võtta, kus oli mingi vasak viis, kohe parem viis või mingi siuke situation. Seal ma jäin selle paremaga natuke hiljaks, jah. Aga...